Markets around Lekki, they dey use something like gun, dey check temperature. If you just come, they go just check you. Tell you. Now, I go tell you, say 32, 36, you go enter. They just tell you. I come go to go see my friend, Baba Landlord for Ikotun. I say, make I just stop by, buy something for their supermarket. Na so I just waka enter. Nobody stop me. I come see security say, "Hey, Oga, please go back, go back, go back, go back." I say, "Ah, this thing serious for this place. Oh. Go back, go back." I say, "What's the problem?" He said, "I never check you now. I don check you, dey enter. I never check you." I say, "Okay, please." So I still expect the gun. Right? The guy put hand for my. "Okay, enter. You no get her, you no get her." Oh God. Oh my God, oh, I say Nigeria. I don't know why Nigeria actually dey the way wey e dey. I don try to find out for where. If you go outside the country, you go come discover say even people wey no know you fit be your friend under 2 seconds. 2 seconds, they don become your friend. You don't know them from Jack. Somebody just see you for the first time. They just say, "Hello, hello, Dayo, how are you? Hello, hello, James, how are you? Hello." Ah, you dey wonder, "Ah, who be this person?" You don't know am. You sef go say, "Hello, how you doing? What's your name?" He say, "My name is Carol." "Oh, Carol, how are you?" They go greet. Across the street for the first time, you don't know am from anywhere. But you no fit make new friend for Nigeria. It's not possible. Person wey you no know before. For Admiralty, you dey waka dey pass. He say, "Hello, hello." The first thing Nigeria go do now, "I cover you with the blood of Jesus." Why must you dey suspect every time? That be our problem. We just get issues. I don't know. We just get issues. I no know say people dey really dey suffer until this period wey I travel. I travel by road, I dey go Benin. You know? So I come say, "No, no need to fly. Make I just go by road to Benin." So as we don dey move for inside bus, we come reach one particular place. They say na here they dey normally chop. Now we come stop. So normally they get toilet where you go fit go piss. And me no dey like chop if I dey travel because you no know whether belle go run you. So I enter the toilet, I come see one grown man with full beard, beard, grown man, dey mop toilet, dey mop toilet. And you know Nigeria, anything wey be free, they can use am anyhow. Even men wey dey come piss, direct your piss to where e suppose be. Just because no be you dey clean am, you just dey do anyhow. And na this same guy, this mature guy, na him go still go there, mop everything. They no dash am even 100 naira, not even anything. The people just dey waka, dey waka. Some dey even dey brush am dey pass. So the thing just touch me. Now I come say no. As I piss my own, na piss I go piss. As I piss finish, now I come squeeze something, give the guy. But na 5K now I squeeze give am. I come dey waka, dey go. He come tell me, "Thank you very much, sir. God bless you." I say, "Okay." In this, e be like say he never see the money. So he see the money. So I don almost reach door. Now e be like na that time he see the money, say na 5K. Now he just rush come block me in front of door. I wan comot. He say, "Dede, biko, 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 biko." I say, "Wetin happen?" He say, "Dede, Dede, Dede, this thing dey too much now. Ị ga-anyụ nshi." That's you go shit. Ị ga-anyụ nshi. I say, "On top 5,000 now I wan shit. If I give am 10K, go comot my cloth, make I baff now." People dey suffer oh, for this country oh. You know, but I don tell somebody, I say the worst thing wey you go ever fit do for this country na to get issue with police. I don talk about how we dey take go outside the country, how they dey take behave. If police arrest you outside the country, you go dey feel proud of yourself. Na dem go first come your house, knock. "Hello, we're the police." Only you go ask them, say, "Where's your search warrant or your arrest warrant?" They say, "Here it is." They go show you certificate to show say they need to arrest you. Then you go tell them, say, "Give me a minute." Imagine. "Give me a minute." Police go sit down, dey wait. You go, wear your jean, come out. You come, dey follow them. Small time, you go realize say you no carry your jacket. Say, "1 minute, let me pick my jacket." Police dey wait. Oyibo police dey wait. You go wear jacket, come out. Nigerian police. Person go report you. Say, "E get one of my friend wey do this, this, do," the police go say, "Make dey go." Especially when you don mobilize them small. They begin dey go, follow you, enter your compound. You still dey try tell them say, "Na this guy wey dey for that side." You go just tell them say, "Na that one wey wear black, black." You never talk finish, black. They don go slap the guy. "Tua! Follow us, tua!" You go say, "No, black and red." "Oh, oh, oh, tua, tua." Before one arrest. Before they don do one arrest, they don slap like three people. And you no fit talk. Na Nigerian police be that. You know say na only Nigerian police go arrest you for wetin you dey think. You never see anything. Your motor dey come. Hey, park, park. You say, officer, wetin I dey come? Come on, you say, I don't know wetin you dey think. Park down. We, for this our country, our own dey different o. You know, but I don dey tell people, I say, you see, I dey enjoy am those days. No be like say I say this government better pass or the other one better pass o, but if to say we get first lady wey get action like the other one. Oh, woman wey dey speak English like fire. Where the woman kill me na when Ojukwu die. Na him she come reach the burial. He come say, Ojukwu might be dead, but his manhood still lives. Na the family say, open the coffin, make we check. Manhood still live. But no one touch me pass na when she get issue with Wole Soyinka. I no know wetin happen. I no know wetin happen. Soyinka come use two pages, come finish am. And that year, Soyinka dey like 80 years. He dey celebrate like 80 years. Finish this woman, two pages with English. And you know say when person don reach 70, 80 years, e no dey reason from head to toe again o. Na from toe to head. He finish the woman. Na him journalist, you know, nobody go fit kill your career like journalist. Journalist go meet the woman. Excellency, you need to respond. Ah, two pages on every newspaper. You need to respond. The world is watching. Ah, Excellency can't keep quiet. He said, leave am. They say, no, Excellency, you need to say something. The world is watching. Africa is a giant. You need to say something. He said, well, I don't have much to tell Professor Soyinka. All I will say is, ooh. All na speech, whether you like am or you no like am, all na speech. You know, and I always tell people, I say, Nigeria, I don't know why we're just so different. Why our things go different the way wey e different? Even for movie, no be the same. We can never be like Oyibo. And the thing dey pain me o, e dey worry me o. I no go lie, e dey worry me. I watch one Nigerian film. Nigerian film. For the first time, I dey watch Nigerian film. Police come crime scene, shoot everybody down, all the criminals, everybody die. I go dey wait, I say, ah, wait. You get another criminal wey hide somewhere? I dey wait, they say, yes, sir, everybody is dead. I say, ah, wow, police kill everybody. So time come reach to carry the dead body put inside Hilux van, dey go. And na Alex Ekubo, Ike Ogbonna, and wetin be this other boy? Kenneth Okoli. And you know say those boys dey big for chest. Na so they don carry Alex Ekubo, put inside the Hilux, bah. Come carry Ike Ogbonna, come put inside, bah. And you know this police Hilux, once you don put two dead body, the place don full. So they come carry Kenneth Okoli, one put inside, come discover say Alex and Ike don cover the whole space. They come dey wonder wetin they go do. I come notice say Ike Ogbonna come shift small. They just shift small. Make dem fit put their brother inside. Na this Nigeria they dey take suffer like achievement. You never notice? Yeah. You don come tell your friends, oh boy, if you see the way wey I suffer today, rain beat me. Now I go tell you, rain na beat you, na dey talk. If you see my own suffer, na competition. Ah, no be competition na. We'll explode. And you know, we wey be entertainers, actually, we dey face a lot of challenges, but una no know. Una no know. Because as television dey make us do like say we too big, no be so the account balance dey o. No do mistake, no be so the account balance dey. So you go see celebrity go come out, na so they dey rush am. So why you no dey see musicians come outside? They dey play computer game inside house because they no want make they beg them unnecessary. Some no hole. You go come dey make them dey beg. You know say na only Nigerian musician dey buy house, put am for Instagram. 2 years after, you hear say they give am quit notice. You come dey wonder, na labourer give am, abi na painter, abi na who give am the quit notice? So e no really easy. So the way they dey take beg celebrity money, but me, I don code. If I notice say you dey come to beg me money, I don package straight. I don knock you down. As you just dey come, say, hey, hey, I no hole o. I no hole. No disturb me, I no hole. And the thing dey work for me. Na so one guy called me, ah, sir, how? Papa, I watch your comedy shows. As they call, I say, hey, I no hole. I no just hold. Na him come say, "Ah, bro, I was only coming to," "Ah, come on. Who told you I was begging you money?" Ah, me, I come feel very bad. You know when shame go catch you for when you know say you don fuck up. Na I come say, "Ah, Baba, no vex. You know say this thing dey happen everywhere. Anywhere we go, na so dem dey beg money. So I come think say you be one of them. No vex. So wetin be the problem? You want me to take picture?" I say, "No, I want take picture. Baba, I need some financial assistance." Ah, ah. Ah, ah. To beg money and financial assistance, wetin be the difference? You know, so back to wetin I bin dey talk. That's why I no dey disturb myself, because anything wey you do, they must talk. You dey house, you never get admission, they say, "See am, fool. Him mates dem don go school o. Him sit down for house, he never get admission." Then you come get admission. They come say, "Ah, he don get admission. Which school he get? Which school? Which school?" They say, "Ah, Polytechnic for Iseyin." Yeah, how many people dey go Iseyin? Who dey go Polytechnic for Iseyin? Okay, make we see which course he go get. They come dey wait for your course. They come say, "I don get course o." Which course? They say, "Biology education." How many people dey do biology education? Like, make we see whether he go graduate now. Small time, he come graduate. He say, "Ah, he don graduate o." Eh? He graduate? He say, "You sure? You no get carry over? Check well o." They say he don graduate. He say, "Eh, he don graduate. Eh, make we see whether he go serve now. Make we see where he go go serve. Make we see where he go go serve." And they come say, they say, "Ah, they don post am o." Where they post am? He don go Kebbi. Ah, how many people dey go Kebbi? Say, "Come out." I tell you say this guy, nothing good fit come out. Kebbi, how many people dey go Kebbi? Make we see whether he go serve finish. They go keep am there, he no get work. Small time you come hear say he don get work o. Eh, he don get work. Who give am work? They say na for NNPC. Eh? NNPC. Eh, na mo dey see. Eh, him dey work for NNPC. Eh, which motor he dey drive? Come out, this one na small person for NNPC. You no fit get motor. You no fit. Small time. Ah, you don buy motor. You don buy motor. You sure? Say, "Eh, which kind model you buy?" They come say na 2000 model. Yeah, yeah. Person wey dey work for NNPC, na him dey buy 2000 model. Na small motor na. Then you come vex. Say you want to impress them, you come go buy 2019 motor. Say, "Ah, you don buy 2019? Don buy 2019." Wetin you wan show person? You wan show person say if you buy, which kind nonsense be this? You come vex, say, "Okay, you no fit stand all this pressure from this world." You come decide to die. You come say, "Baba, I don die." You say, "Leave am." Say, "He die for August." How many people dey die for August? Abeg.